Раҫҫей культура министерстви пуҫарнипе регионсенче ачасемпе ҫамрӑксем валли гастрольсем йӗркелеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври 100 ытла театр 77 хулара пулса курӗ. Шупашкара ҫармӑссен ҫамрӑкӗсемпе ачисем театра килсе ҫитнӗ. Вӗсем куракана вырӑсла лартнӑ «Ирсӗр кӑвакал чӗппи», «Чиполлино мыскари» тата «Чие пахчи» спектакльсемпе савӑнтарӗҫ. Кӳршӗсен ӑсталӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Ҫармӑссемпе чӑвашсен театрӗсем чылай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑх кӗперне ҫирӗплетме паян та вӗсем час-часах пӗр-пӗрин патне ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарма ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей культура министерстви пуҫарнӑ программа вара Чӑваш Ене килме тепӗр лайӑх сӑлтав тупса пачӗ теҫҫӗ ҫармӑссем. Пирвай вӗсем ачасене «Ирсӗр кӑвакал чӗппи» юмахпа паллаштарчӗҫ. 19-мӗш ӗмӗрте Ганс Христиан Андерсен хускатнӑ ыйту паян та питӗ ҫивӗч. Унта ҫынсене сӑн-пичӗпе е чаплӑ тумӗпе ҫеҫ хакламалла маррине кӑтартса панӑ. Кашниех юмахра мӗн пулса иртни ҫинчен пӗлет, юратса пӑхать, тӗп сӑнарпа пӗрле кулянать. Ӗҫтешӗсен пултарулӑхне курма Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче тӑрӑшакансем те килнӗ. Пӗтӗмӗшле спектакльне деклараци тунӑ пек пырать ӗнтӗ. Ҫантах хӑйсемех авторсем, хӑйсемех вылякансем. Ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Хӑйне евӗрлӗ питӗ интереслӗ. Кунта вӗт-ха чӑнах та актуальная проблема. Ачасен хушшинче яланах ытти ачасенчен ютшӑнаканнисем пур ҫӗртре те пур. Ҫавӑнпа та ак ҫакӑнта эпир куратпӑр чӑнах та хамӑра палласа илме пултаратпӑр ҫав гадкий утенок ҫинче. Чиполлино ҫинче хайланӑ юмах та туслӑ пулни пуринчен пахине кӑтартать. Аслӑрах ҫулхисем валли ҫармӑссем Антон Чеховӑн вилӗмсӗр чие пахчине илсе килнӗ. Часах пирӗн артистсем Мари Республикине ҫул тытӗҫ. Эпир вара октябрь уйӑхӗнче Мари Республикине тухса каятпӑр. 6 кун хушшинче Мари театрӗ сцени ҫинче тата Звенигово, Волжск, Космодемьянск хулисенче хамӑр пултарулӑха кӑтартӑпӑр. Ҫак гастрольсенче мӗн пахи вӑл пӗр-пӗринпе тӗл пулса хамӑрӑн ҫитӗнӳсемпе пӗрне-пӗри кӑтартса пирӗн коллегӑсем мӗнле ӗҫленине эпир куратпӑр. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрне кӳршӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пагалыме юлташ-влак, толза мемнан деке театрыш, коштса театрыш, юратыза театрым. Сӑмах май, паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ 85-мӗш пултарулӑх сезонне уҫать. Курма килекенсене ҫӗнӗ спектакльпе виҫ кӗтеслӗ юратупа савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арена Гавилян.